cuib ar fad muinte Katrina an seo agus seo é Cormac agus seo é Grant. Agus an bhí muid just ag gur a rálíh céird atá muid ag déine I rang cuaig chun fiosachar ar an méid brúscar agus chun zero seo ar an méid brúscar atá muid ag úsad sa siúmar seo. So Grant, cén chuí go raibh ó híh brúscar de ag tú sa mlína? Bhí muid ceart go leorach bhí muid in an fiosú so thuirt muid ibre dódún ach inis tá muid an Glan agus thuirt muid ibre trídún sa siúma. Ínta. Ok, an nearna muid aon rud sa siúmar rang a Cormac ar cén ás go bhfuil na boscaí brúscar? Se dafraí muid curmuid ceann ar bun an siomra an seo agus ceann síos. Ok, so cén fá Cormac nachhfuil na boscaí brúscar in acalín chéile níos mó? Mar bhí daoine ag chur na rudí míceart sa brúscar míceart. Agus bhí siad ag meascaíd sús. Ok. Inis gohfuil siad a bhádó céile tá éis ag daoine cén bosca brúscar le chur an brúscar seo. An bháthair fad. Agus Grant, an bhfuil muid ag déine aon rud ó híh pápéir de? Tá muid ag úsáid á pápéir a ra muid ag úsáid ag tús na bliana. Ok, ínta. So cóhfuil an pápéir sin ar fad? Cóhfuil se? Tá sé sísan sin. Ok, so cóhhuair sib an pápéir seo? Bhí muid ag úsáid féidir na rudaí ra muid ag úsáid le pápéir chur muid ras isteach an seo I bhí muid an úsáid agus sin I bhí duine ag gurí picture a haring siú aon tá siad in an thug piece of paper ó sin agus tá sé sábháil na crainn. Ínta. Ok, gur míle maithagaí. Slán. Slán.